Sa, Cyril, vinn get sa enn kout la. Tant, me ki to pe fer dan sa pozision la, tou deor? Me samem mo ti pou kriye twa la, ras mo pwal enn kout, silteple. Me to bizin met twa dan sa pozision la, to pa ris rido nanye, lafenet ouver koumsa. Tant, me mo pa konn fer epilasion, mwa. Me ki ena konplike ladan? To pran sa ti pens la, la ki mo'nn trouve dan twalet la, sipa to pran difil, to ras pwal la. Me apre kifer to bizin ras pwal, twa? Me kifer to bizin poz enn ta kestion koumsa? Si to pa anvi fer li, pa fer li, se tou. Nek poz kestion pou galoupe pou ale la. Non, pa sa, me, tant, me se to parti intim kanmem. Intim? Sa kantite inn pas ladan la, mo tifi. To krwar kifer mo'nn kit Moris? Moris inn vinn tro tipti, sitan tou dimoun inn pas ladan. Intim. Apre, mo pa anvi bles twa, tant, me. Fi, bles mwa. Eta, mo soumsou la, li'nn trouv lager sa, enn vie routie sa ki to krwar, twa. Apre degaze, mo pou gagn freser dan mo andan la, fer lontan mo dan sa pozision la, la. Mo anvi fer soz. Samem bann Eropeen dir sa la, zot dir sa, pa tiket bis, sipa ki. Samem koumadir enn sime lera la, koumsa bann lera miskle la kone kot lapod rantre. Me ki ena, mo lepok pa ti ena sa bann zes zot fer, sipa bleach, sipa fer vinn blan la. Mwa, mo ti bengn ar zavel, ti met savon ble, samem tou lapo inn tonbe. Sa zafer sipa ki botox, sipa ki rebonding ki zot fer ris tou lapo la. Pa ti ena sa mo lepok. Nou, nou vinn an natirel, nou. Nou montre so veki. Madam la, li'nn viv enn ta zafer, li rakont so zistwar, ki to krwar nou. Lor TikTok, mo'nn trouve bann-la dir sa, body positivity. Ay la, mwa, mo koumsa, mwa. Degaze.